Si je commence sur un mi mineur, main gauche, mi mineur, main droite, l'index, l'ongle de l'index fait un mouvement vers le bas, l'ongle du pouce, mouvement vers le haut. Bas, bas, haut, haut, bas. Donc la rythmique elle fait bas, bas, haut, haut, bas, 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 haut, haut, bas, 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 haut, haut, bas. C'est soit vous la retenez au feeling, donc à force de le répéter, de le chanter, ça va être comme une chanson, ou bien il y en a d'autres qui préfèrent retenir en comptant. Ils aiment bien compter, ils aiment bien décortiquer comment ça se passe. Et si on décortique un peu les temps, ça fera 1, 2 et